Mida teevad ema isa siis, kui lapsed magavad, teises toas nad tasakesi on? Mida teevad ema isa siis, kui lapsed magavad, teises toas nad tasakesi on? Igasugu juhiseid ja õpetusi jagavad selle kohta, mis neil käsil on. Igasugu juhiseid ja õpetusi jagavad selle kohta, mis neil käsil on. Isa lõikab ajalehes seda, mida hoida, ema just kui laua taga loeks. Isa lõikab ajalehes seda, mida hoida, ema just kui laua taga loeks. Isa mõtleb ametist, mis täitsa meest ei toida, ema just kui isa mõtteid loeks. Isa mõtleb ametist, mis täitsa meest ei toida, ema just kui isa mõtteid loeks. Kodus leidub kohti, kuhu istuda või astuda, toast võib saada haige palati. Kodus leidub kohti, kuhu istuda või astuda, toast võib saada haige palati. Ema tahab reisida ja isa kodus istuda. Ema tahab reisida ja isa kodus istuda, samuti ei ihka alati. Ära mõtle kaugustest, kus keegi sind ei tülita, ära mõtle elust steppides. Ära mõtle kaugustest, kus keegi sind ei tülita, ära mõtle elust steppides. Üksinduse meeleolust ennast välja lülita, tegutse ja ela leppides. Üksinduse meeleolust ennast välja lülita, tegutse ja ela leppides.